Casabianca. Sur le pont brûlant du navire, qu'amandonnent les matelots, la flamme ardente et rouge court, rugit, déchire, enveloppe les morts et roule avec les flots. Pourtant, c'était fière et belle, faite pour dompter l'ouragan, se dresse dans les feux qui sifflent autour d'elle, et voit avec dédain ses feux et l'océan. Pourquoi garder, dans l'incendie, cette consigne de soldat, martyr d'un vain devoir, ton héroïque vie, en s'éteignant ici, n'a qu'un futile éclat. Ah, cette épouvantable chaîne, dit-il, puis-je pas la briser? Car il ne savait pas que son fier capitaine, dans une affreuse mort, venait de s'épuiser. Oh, mon père, dit-il encore, n'ai-je pas fini mon labeur? À ces accents plaintifs répond la voix sonore, des canons bondissants, des flammes en fureur. Sur son front, dans sa chevelure, il les sent glisser, et toujours, les regards de manger, sans crainte et sans murmure, cordage et auban du vieux brick, ses amours. Dites, dois-je rester mon père? Fit-il pour la dernière fois, lorsque, l'enveloppant comme un large suaire, des vagues d'un feu sombre éteignirent sa voix. Belle de sa splendeur sauvage, la flamme rongeant les huniers, bruissait dans les airs comme un cri d'abordage. C'était le chant de mort de 1000 mariniers. Il se fit un coup de tonnerre, et l'enfant, et les matelots, interroge les vents sur ce sanglant mystère et ces fragments noircis qui courent sur les flots. Thank you.